¿Sabías que los buitres son los grandes limpiadores de la naturaleza? Su estómago destruye bacterias que para otros serían mortales. Vuelan a más de 3.000 metros y ven alimento a kilómetros. Trabajan en equipo para encontrar comida. Gracias a ellos, la naturaleza se mantiene sana y nos protegen de enfermedades. Y sin ellos, el equilibrio del ecosistema peligra. Cuidar el medio ambiente es protegerlos a ellos y protegernos a todos.